A pahnihnak i biahalnak cu a hrin ṭhan cangmi nih nawlbia hi thlarau bawmhnak thawngin kan zulh thlarau bawmhnak thawngin kan zulh khawh, kan zulh ding zong a si an timi hi a hmaan maw? Biahalnak a pahnihnak cu a piangthar cangmi hi kanmah nih cun nawlbia kan tuah kho ti lo nain kan chung i ummi Khrih Thlarau nih a kan ṭanpinak thawngin nawlbia pahra hi kan zulh peng awk a si maw ti hi a pahnihnak biahalnak cu a si. Vun leh a tawinak in ka duhmi cu piangthar hi kan hrin ṭhan le cangka tein sualnak cah thahmi kan si. A thimi nih zeitik hmanh ah nawlbia hi a zul kho ti lo i nawlbia a zul khotu le nawlbia a tlinh khotu cu kan chung a ummi Khrih Thlarau lawnglawng a si caah Thlarau nih nangmah kha an bawmh ding kha si loin nangmah miruak pa chung tu ah nawlbia vialte a ngei dihtu le a tlinhtu thlarau a nung i amah nih a zulhmi nunphung kha miruak pa le miruak nu nun ah amah nih a nunzia kha a langhter awk a si ti hi a pahnihnak ah leh kan duhmi a si. Laitlang ah minung tampi nih kan pianthar hnu ah hin ṭhatnak tuah kan i zuam awk si tiah kan timi hi Bible kan pemh lonak a tampi a khel tampi lakah a khel pakhatnak si i piangthar hi zeitik hmanh ah minung kan si lo i piangthar hi sualnak ca le din ṭhatnak tuahnak caah kanmah in kan i zuam i thil ṭha kan tuahnak kongah Khrih nih vailam thing cungah khenh chihmi kan si i Paul nih kuat khat Korin dal 15 relnak 31 na rel si ahcun nifate ka thi e tiah a ti. Nifate ka thi tiah a ti duhmi cu Jesuh Khrih cross i khenhchih a sinak kha nifate kai hngalhter peng tiah a ti i miruak nih zeitik hmanh ah thil ṭha a tuah kho lo i thil ṭhalo zong a tuah khawh ti lo caah kannih cu nawlbia in kan luatnak a si i nawlbia a tuah khotu le a tlinh khotu cu kanmah kha thlarau nih a kan bawmhnak in kanmah nih tuah ding kha si loin kan chungah a ummi Khrih thlarau nih kha nawlbia vialte kha a tlin in a tlinter i kan nun ah cu a tlinternak cu amah thlarau tu nih a langhter tawn ti hi leh kan duhmi a si.